E bo ta di tur hende presente, prensa y esunnan cu ta wak e live stream aki. Bon bini na nos conference di Cas Bon Cup cu ta bay tin djasabra wou cu ta worde organisa di Brazil Taekwondo Stichting. Mi nomber ta Clifford Rasmijn y mi ta e president di Brazil Taekwondo Stichting cu ta dirigiendo e apertura di e press conference aki. Manera bo sta wak dilanti nos, kinan tin e trofeonan ku ta bai tin na e kampeonato di Kaspon Cup ku esaki ta esunnan ku ora nan gana nan pelea nan ta bai haya nan trofeo bunita di first place. Anto tambe tin e medayanan tambe ku ta wòrdu entregá pa esunnan ku ta haya second place tambe ku tambe ta di Kaspon Cup. I aki dilanti tambe tin e. Trofeo ku e teamnan ku a registrá ta bai bringa p'e esaki ta e Best Team Cup. E evento di Cas Bon Cup ta un di e proménan ku tin pa e kualifikashon pa Best of the Best ku tin na e final di e e series ku tin. Tin tres kampeonato lokal ku ta bai ta na e final ku tin e Best of the Best ku ta internashonal ku diferente pais ta bin. Den e kampeonato aki di Cas Bon Cup nos ta bai tin. Un di e personanan ku a invitá Deido ta bai tei pa supervisá nos kampeonato di di Deido Truskor ku ta bai tei kinan na Aruba i nos tin un international referee tambe den nos evento ku ta bai tin awor djasabra awor i e siguiente eventonan ku ta sigui su tras tambe ta bai tin international referees so e standardnan pa e kampeonato aki ta bai ta basta halto kompará ku esunnan ku tin normalmente pa ora nos yega pa esun di the best of the best. Nos tur ta up en top pa e ultimo campeonato tambe cu tin. Yes. Punta nos tin mas cu e torneo den cada boto ki categoria nan ta bay bringa president? Cuanto cuanto bringador ta bay tin? Mi ta un speculando cu lo ta bay tin mas o menos 35 bringador mas o menos, ta bay tin mas o menos 35 pelea. Ta wordo den nan ta wordo parti den categoria, bo tin bo categorianan infantil, Bo tin bo categoria cadet, junior y si tin ultimo tambe tin adulto tambe. Nan ta wordo parti den nan division di peso cu faha, so nan ta bay ta den peso cu peso y faha cu faha. Y si ta black belts ta nan ta bay ta den nan peso y den nan altura tambe den black belts. Sí, cambio su. Ah, cambio su. Eso sí. No tanta supos que también promé cu mi. Sí, como presidente di taekwondo, mirando cu un cas bon ta bin cu competencia, como ta esaki? Um, danki un biaha mas y un bon atardi pa tur e Televidentenan ku ta siguiendo e press conference aki, danki na boso ku ta presente akinan, danki pa e main sponsor di e evento i directamente na Clifford ku ta awoki nan directiva di Brasil Taekwondo Stichting. Pa nos komo federacion semper ta importante i semper lo keda Un orguyo y nos ta haci tur loke ta den nos man pa coopera cu tur e eventonan di taekwondo na Aruba. E idea di e desaroyo di taekwondo na Aruba ta nos prioridad. Basicamente cada bes cu bo tin un evento, cada bes cu bo tin un competencia, nos ta incrementa e calidad y e nivel di deporte di taekwondo na Aruba. E evento aki ta un evento mas, di manera Clifford a caba di menciona, ta bay tin tres eventonan cu ta manera un clasificatorio pa yega na un evento internacional cu Brasil Taekwondo Stichting ta usando. Anto e ora ey aparte di esey tin e otro eventonan di federacion y di otro scolnan cu ta tuma lugar durante full e aña. Definitivamente nos como directiva ta haci nos best pa ta apoyando nan y semper dunando e support cu ta necesario pa e desaroyo di deporte na Aruba. Di parti directiva mes boso a tin cu campeonato nan pensa pa e primer mitad di aña mas cu a keda? Si, si. Bo sa ta particular pasobra di nos no tin nada, awor ki nan nos ta bay pasa casi na e mesun situacion cu nos tabata tin anteriormente caminda casi tur luna nos tabata tin un evento importante. Awor ki nan nos ta bese ta partiendo e schedule pasobra tin Juego Centroamericano y del Caribe y tin Juegonan Panamericano cu ta tambe den e aña aki anto nos ta purbando di sete up e eventonan pakico pa nos atrae e. Partisipantenan no solamente lokal sino internashonal. Federashon e aña aki ta bai organisá un evento internashonalnan tambe. Anto ora ei ke men si tur kos ta bon e aña aki nos lo por ta rondeando un ocho pa dies kompetensianan den loke ta resta di e aña ku si bo ta mira pa seis luna mas ku nos tin nos ta bai ta den un schedule basta apretá ku kompetensianan di taekwondo. Ja, bon tardi televidentenan, mi nomber ta Fito Cruz, mi ta director di Casbon hunto cu mi ruman muher. Pa nos ta un orguyo di por ta participa como patrocinio di e evento aki. Esaki ta, si mi no ta ekiboká, esaki ta di diestres aña konsekutivo ku nos ta partisipá i manera manera ku nos a bisa anterior e nos ta hopi orguyoso di mira kon e Brazil Taekwondo Stichting a a desaroyá nan mes durante e añanan ku nos ta partisipá ku nan ku nan kompromiso ku hubentut i e bario i e bario di Aruba en general ku e deporte aki. Nos por a wak i e televidentenan, tur hende ku ta sigui e bunita deporte di taekwondo por a wak e diferente eventonan ku nan ta organisá, nan nan partisipashon den e torneonan den Karibe i internashonal i nos por a wak diferente atletanan ku a sobresalí den e deporte aki i prinsipalmente bo por a wak e desaroyo di atletanan aki den personanan ehemplar den komunidat di Aruba entre otro mi por menshoná Klaber i su famia esnan ku nos konosé mihor famia di Amigunan di nos komo famia, kon nan a desaroyá di deporte i bira ehempelnan, siudadanonan lider den komunidat di Aruba. Mi kier a bisa un biaha mas ku nos hopi kontento di por a partisipá komo patrosinador den e evento aki i deseá tur e atletanan hopi éksito pa e evento aki i otro eventonan ku ta bin den e aña. Masha danki. Abo ta un komersiante mirando kon bo ta papiando di atletanan ku bai for bringa anto bo ta purba di sostené nan. Kiko bo por bisa den otro komersiantenan ku a sigui gradisé deporte na Aruba? Bon, mi mi lo bisa nan tur komersiante pa duna un man den deporte, spesialmente duna man pa e desaroyá nos hubentut, e lidernan di mañan den komunidat. Pa nan por praktiká deporte, manera bo sa deporte ta trese disiplina, ta trese personanan, hóbennan ta bira mas produktivo den tur nan fasetanan di bida. Ke men mi lo enkurashá definitivamente pa komersiantenan eskohé e deporte, e organisashonnan ku nan ta haya ta hasi bon trabou i duna un man chikito mes tur kos ta yuda i pa asina Nos tin hobennan ku ta produktivo mañan. Danki Cliff, sera Sí, korekto. Cliff, loke a mas e torneo ta ki dia, ki ora, kuando pa entrada, na unda ta haña entrada pa kumpra? Oke. E torneo ta bai ta djasabra awo dia 27, ta bai ta na Senti Bario Brazil. Na porta ta 10 florin, pa 13 aña bai ariba, e muchanan bou di 13 aña ta drenta gratis. E peleanan ta bai ta hot, e bar ku kushina ta bon surtí tambe i nos ta spera pueblo di Aruba tambe. Mi ta gradisí meneer Moises Fernandez ku Cas Bon Kòp tambe pa e sosten pa e evento aki i. Den e sport di taekwondo tambe y nos ta spera pueblo di Aruba tambe dia 27 na Cindy Barrio Brazil.